Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo ang kagulangan. Sararo kita sa sagong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawig na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Pagpaklay ang
Diyos Marina Aldaw sa Indugabos mga tugang, pagirumdom po sa mga devoto ni San Lourdes Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kang banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Ilikayan ta po ang paggamit, pag-picture o pag-text o rugna sa laogan Santa Misa. Mantinuron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod na po kita para sa prayer to our Mother of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, pray for us. Orat sa Emperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagkasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-inita, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Sabado sa ultimong semana sa ordinaryong panahon.
Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat for birthday blessings for Jessel, kahagadan ni Jenny, for passing the Philippine Nursing Licensure Exam of Ayesa Mendoza Barbosa by the Mendoza family, for passing the PNLE Board Exam by De Luna family. Pasasalamat man kang Chan and De Vera family, Monina Llorente and family. Espesyal na kahagadan for family, friends, and own healing physically, mentally, and spiritually, kahagadan ni Jenny. For good physical, spiritual, physical health, and safety of my family by Rosie B. Asopardo Cantare and family. For healing and fast recovery of Mama Nelly by Mr. and Mrs. Wilmore Salazar and family. Espesyal man na kahagadan ni Jefferson Ryan Lee asin ni Kirby Montaliana. For good health by Chan and De Vera family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Justin Raymond kan Sanyo sa family, Eduardo kan Mendoza family, Froilan kan Asopardo and Cantara family, Monsignor John Chang kang St. Jude Parish, Monsignor John Chang kahagadan ni Marge, Salvador and Juana kan Apinado family, Chan Bon kan Chan and De Vera family, para sa 16th death anniversary of Raymundo Jr. ni Marichu Bernal and family, kay Jalma Asin Salvacion kan Salinel and Medalla family, kay Tomas and Jonicia ni Maria Nason Sablaon, kay Oscar Abraham kang Imperial and D family, kay Melvin and Saturnino kan Labanda family, Poor Souls in Purgatory ni Mary Agnes, as in All Souls in Purgatory ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninungan ni Jesu Kristo kaguragdantaan, pagkamot kan Dios, sa pakisamaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa saimong espiritu. Ang atugang ako, ang sa makasalan, tangani magkaniyo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukupisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kaguranan ng Diyos. Mayarak mandugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagparan. Amen. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Mamibig kita, Diyos ng kagurangnan, namimibig kami,
Warasan sa iyong mga nasasangkuban na mag-ugma sa dahi na karahayan ng kalag asin hawak. Asin sa mamuraway na tabang ni Maria Birhen, dani na Birhen, makaligtas sa kamundoan, ngunyan asin makinabang kandaing tapos na kaugmahan, uli kay Sukristo kagurang nanyamos sa imong aki, kay babang nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Daniel. Ako si Daniel. Namati ko na napupurisaw ang sakong espiritu sa laog kan sakong hawak, asin nahandal ako kan mga bisyon nin sakuyang payo. Dinulok ko ang saro kan mga idtuon duman, asin hinapot ko dapit sa katotoohan kay inigabos. Sinimbag ako asin isinaysay niya sako ang kahulugan kan mga bagay na ini. Ining apat na darakulang hayop, iyo ang apat na hade na matindog sa daga. Alagad ang mga banal nin urog kahalangkaw, iyo ang maako kan kahadean asin sinda magahade sa panahon na daing kataposan. Dangan minaot ko na maisihan ang katotoohan dapit sa ikaapat na hayop, ang urog kalain duman sa iba, makatatakot na gayo, may mga tingong batbat asin mga kukong bronse, nang hahalon asin nang rurunot nin mga bagay, dangan ang tada binabatay-batayan kan sa iyang mga bitis. Dapit man sa 10 sungay sa iyang payo, asin itong saro na nagluwas, na sa atubang kaito, napunggil ang tulong sungay. Ang sungay man sanang ini na igwanin mga mata sa kimot na nagtataram nin darakulang mga bagay, asin garuurog siya kisa sa iyang kairiba. Huli tamantang naghihiling ako, ang sungay na ini nakipaglaban tumang sa mga banal, asin madadaog niya sinda. Sagkod na uminabot ang gurang sa mga aldaw, itinao ang hatol pabor sa mga banal nin urog kahalangkaw. Dangan uminabot ang panahon na akuon kan mga banal ang kahadean. Sinimbag ako nin siring. Ang ikaapat na hayop magiging sarong ikaapat na kahadean sa daga. Lain man duman sa gabos na ibang kahadean. Hahalunon kaini ang bilog na daga. Rurunuton asin titiripakon. Ang 10 sungay, iyo ang 10 hade na maluwas sa kahadean na ito. Asin sa hurihan ninda maluwas ang saro naman na hade. Lain na gayo sa mga naenot, asin gagabaon kaini ang 3 hade. Magsasabi siya nin mga tataramon na tumang sa urog kahalangkaw. Papasakitan niya ang mga banal nin urog kahalangkaw. Maisip siya nin pagliwat kan mga aldaw nin pintakasi, patin mga pagbuot. Itatao sinda sa iyang kamot sa laog nin sarong kapanahonan. 2 kapanahonan asin kabanga nin panahon. Alagad pagtukaw kan hukom, hahaleon sa iya ang kahadean, tanganing maraot asin marunot sagkod paman. Dangan ang paghade, ang pagsakop, asin ang kahalangkawan nin gabos na kahadean sa irarom nin langit, itatao sa mga banal nin urog kahalangkaw. An sa indang pagsakop dainin kataposan, asin ang gabos na kahadean maglilingkod asin magkukuyog sa inda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itao sa iya ang kamurawayan asin danay na kaumawan. Itao sa iya ang kamurawayan asindanay na kaumawan. Mga aki nin tawo, mag-umaw kamo sa kagurangnan. Pag umawon asin pamurawayon siya sagkod paman. O Israel, umawa ang kagurangnan.
Pag umawon, asin pamurawayan siya sagod paman. Itaos sa iya an kamurawayan asin danay nakaumawan. Mga padi nin kagurangnan, mag-umaw kamo sa kagurangnan. Pag umawon, asin pamurawayon siya sagod paman. Mga surugoon nin kagurangnan, umawan nindoan kagurangnan. Itaos sa iya an kamurawayan asin danay nakaumawan. Mga kalag nin matanos, mag-umaw kamo sa kagurangnan. Pag umawon, asin pamurawayon siya sagod paman. Mga banal asin mapakumbaba sa puso, umawa ang kagurangnan. Pag umawon, asin pamurawayon siya sagod paman. Itaos sa iya an kamurawayan asin danay nakaumawan. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, magmaan kamo, nan sa inyong puso, dai malugom sa kapasluan, pagburat, asin mga kapurisawan sa buhay. Anal daw na iyan, panaling maabot sa indo, hulita madatong nasarong siod sa gabos na uya sa daga. Magpuka, saka maghagad, nin kusog sa gabos na oras. Tangani makalikay sa mga bagay na mangyayari, asin makatindog sa atubang kan aki nin tawo. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. maray na aga sa indo mga tugang. Inanguring misa para bago ang pagdatong kang saro na naman na taon sa liturya kan simbahan na pinupunan kang enot na Domingo nin Adviento. Asin sa mga nakaaging aldaw, ang tema kan paghanda, ang mga bagay na pinagahalat bago ang pagdatong ni Jesucristo sa kaduwang pagkakataon. Asin man ang kabilugan kaligtasan, iyon sa tuyang mga nadagog sa mga mabasahod, urog na hali sa libro kan mga Makabeo, sinman ng Propeta Daniel. Kaya siguro ining first reading, hali pa kay Propeta Daniel, asin itong mga bisyon na nailing niya, nagpapahayag kan kamurawayan asin kapangyarihan kan Dios na maski ang kadunungan kang tao sin sa iyang kakayahan day madaog umarumpag sa kapangyarihan ng Diyos. Ikaw ba di mga pigasabing kaorasaan, mga bagay na nakakatakot, alagad susub sa katugdan ni Jesus na ang gabos na yan mangyayari, alagad kung sarong Kristiyano may pagtubod sa iya, sin sa kapangyarihan sa iyang Ama, day man na rason tanganing magpurisaw o kaya matakot. Kaya kinumpara sa udma ang itong paganda sa sarong kahoy na higera, no? Fig tree, na sa bilog na buhay kaini, natatandaan kang tao ang mga seasons o mga panahon. Kung nagbuburak na ini, ari na mga bunga, kung ano ang doros, kung hali sa amihan, hali sa
nabagat. Naon ang mga karubaga expertise nin tao na madaling maaraman kung mauran o dai, mabagyo o dai. Alagad ngayon sa mga bagay na manungod sa pagtubod, urog lang kayo sa mga paagi ng Diyos. Di ngayon na sasabutan ng tao. Dinulita, dahil minalampas, duman sa iyang nahihiling, namamati, ang sa iyang kadunungan. Pero kung hilingon ta, may kapasidad kitang maabot ayan, hulita agwa kitang kalag na sarong espiritu. Samantalang itong sa mga pagmati ta, senses, diyan yaon sa dayan na tinatao kang sa tong hawak. Alagan nuli nga nito may kalag kita, kay puan na sanayon taman ang sa tong sa diri na masabotan ang mga paagi kang espiritu, taan Diyos na nagaapod sa to sa rong espiritu. Anong mga paagi? Enot, ang tataramon ng Diyos. Kung kita nag-uurap sa tataramon ng Diyos, sarong bagay na espiritual, araw ba kan pagkamot? Kung nagsabi sa Diyos ng pagkamot, sarong bagay na hali sa Diyos, day na papara, day na uuyam, kundi dani na nag-iespera sa to, pwede kitang magkaiguanin particular na pagkamot. Halimbawa, may agum ka, namumutan mo ini, nang-aki ka, namumutan mo ini. But it doesn't mean na kung wala na sa agum mo, sa aki mo, dahil ang pagkamot. So ang pagkamot, nasa level kang spirit. Honesty, pagpatawad. Tapos ini mga spiritual. Kung sa tuyang hilingon na iyon ni ang nagpapatakbukan sa tuyang mga ideya, sa tuyang mga ginigibo, because susug sa katugduan, the spirit is greater than the material thing. Kaya po, kung saro ining paagi na digdi nagupo ng nahalidista about God, siguro sa mga bagay na dai na papara, na sabi tawa, love is one of the example, yung baga sa tema, kan bilog tang taon na paganda sa Jubilee. What is the theme? Hope, paglaom. Kaya kung mga nabanggit sa mga basahon, are things na matatakutan ta. Kung iba kang paglaom, giraray maitaas ka, or you will transcend the situation which seems to be hopeless. Pero kung yaon sa imong paglaom, nabig sabi ng Diyos, ang mga tataramon ko, magdadanay. Heaven and earth will pass away, but my words will stay. Ninulit, nagtaram kayan sa rong espiritu. Kaya, if ever na sabiyon ta, ang na-experience ako ngayon sa kinaban, puro man sa nakabiguan, puro man sa nangaya failures, di mo kita magsabi kayan ta, naon baga ang pagkamot kan Diyos, yaon baga sa iyong pagpatawad, na para sa iya, whether you are deserving of it or not, it is being offered. Kaya dahil kita ba yung sabing, ay, ano na nga, ginibo ko na yung gabos, ang kapangadji nga ako, nagadodolot, kiatang, kung ano-ano pa, I indulge also in charity, etc. Natangaya, Lord, tang buhay ko, ganun pa rin. Siguro, ikaw na nagdududas sa diri mo. Pero ang Diyos may tiwala sa lambang saro. Na kung mamidbidan mo siya, at magtiwala ka sa iya, then maybe sa atubang kan mga kapwa mo tao, you are a failure, and yet, for God, you are not. Dahil kahali sa iya, nagdutubod ka sa iya, as in ang gabos na spiritual na bagay, dahil po basta nawawara, kundi nagdadanay.
dahin sa kuwan sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakaman. Akoon man lugod, kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nabibig kami, ako ang mga pamibikan sa ibang banwaan na may mga dolot, mga sakripisyo. Tanganan sa tabang sa Santa Maria, inakan sa imong aki, daing pamibi na masayang, daing hinahagad na daing makamtan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat mataros sa nakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo sa magangalas na kauswagan kang gabos na santos sinurog ng gayo sa pagrumdom kay Santa Maria Birhen. Magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos sa kaparuhan kan daga. Asin pinadanay mo ang mga panahon sa balakid mong pagkahira, kan dinungawan mo sa imong surgoon sa iyang kapakumbabaan. Sintinao mo huli sa iya ang paraligtas ng tao, anak imong Seso Kristo sa mong kagurangnan. Kaya ang hukbo ng mga angheles nagsasambakan sa imong kadakulaan, nag-uugma sa atubang mo, sagod pa man, nag-aarang kaming pagbuot mo, makasanong sa indan sa mga tingog, sa kaugmahan ni mga magkairibang nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ng mga hukbo, ang langit asin daga, panukat sa imong pamurawayan. Sana, sana sa kaitasan, sana, sana sa kaitasan, paladan man minadigdig, sangan kan kagurangnan. Sana, sana sa kaitasan, sana, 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 kaitasan. Kagurangnan, kanakadan banal, barabaling gabos ng kabanalan, kaya ni mga atang nabibibig kami, pabanala ka ambon sa imong espiritu, tangaling para sa mo maging hawak, sindugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon, nagkuaning tinapay, sinbag pasalamat, binaakini, itinao sa sayang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkuhaya man kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iya mga disipulos, na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindani na tipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikaw magdato. Kaya
Kaya kami nagurumdom sa iyong pagkakadaan sa iyong pagkabuhay liwat, dudulot sa iyong magkurangnan, kining tinapay in buhay, asing kalis kaligtasan, nagpapasalamat, na pinapagkanigo mo, magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, ang hawak kasi dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karong dumakagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, singagabos na mga klero. Siring man karong duma sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na itong mga ginigirumdom pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos nagadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalagon. Kay raki kami gabos, namiibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, singabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kairaskan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asing pamuraway sa imo, siring man, uli sa aki mong si Heso Kristo. Uli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasarogan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugtuan ng kanang nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, ngangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na may maibig kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasalan, sin man ligtas sa kabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas sa Yeso Kristo. Huli tas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, kanagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo, hare paglingang sa mga kasalan, kundi ang pagtubod gan sa imong simbahan. Papagkani ko siya mapaging matuninong asin pagkaburunyog, susug sa imong kabutan, ka nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan sin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pag tinarawan kamo, kantandaan, katuninongan, peace be with you, peace.
tugang o yan sa kagarangan. Yesu Kristo, nakakaibahan sa iyang ina, Santa Maria, inaandam kita, tinataw ng inspirasyon, tanganay magdanay, sagod sa uring, mga aldaw, kabuhay. Siyang kodero kan Diyos, agpapara kan makasalan kinaban, palada mga inaapod, sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Mga tamanaw kita, kan hawak ni Kristo, sa buhay na dayong kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibig kita, kagurangnan, kami nag-ako kan mga langit no na sakramento, namimibi sa iyong pagkahirak, tanganing kaugma sa pagrumdom, Santa Mariang Birhen, sa pag-arog sa Birhen Mansana, magkanigo kaming masangkuban kan misteryo, nin pagtubos sa mo, liki Kristo, sa moong kagurangnan. Amen. Awiton ang Salve Regina. Salve Regina, Mater
misericorde, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules vilebe, ad te suspiramus, gementes et lentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos converte. En Iesum benedictum fructum ventris tui, Nobis post exilium ostendem, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut benedicamur promissionibus Christi. oremus, omnipotens sempiterna Deus, que gloriosi Virginis Matris Mariae, corpus et animam, od dignum Filii Tui habitaculum ipitsi mediretur, Spiritus Sancto operanti preparasti, Daud cuius cremoratione et amor, eius pia interdictione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Kurang daan, mapasaindo. Asin sa imong Kan espiritu. mga paibi, sanudas sa Deo, asin Maria, inaning kadigtasan kamo, asin mga mahal sa buhay, bendisyonan sa ngarang kanama, asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Idinulutan ng Banal na Eucharistia, lagaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning.